En el corazón de Escocia, el lago de los susurros guarda un secreto fascinante. Este lago, conocido por sus aguas tranquilas, tiene una peculiaridad: sus susurros. Cuando el viento sopla de cierta manera, el lago emite un sonido que parece un susurro humano. Este fenómeno se debe a la forma única del valle, que actúa como un amplificador natural. Los científicos han estudiado este fenómeno y han confirmado que es completamente natural. Pero sigue siendo un misterio cómo el viento y el agua pueden crear un sonido tan humano. ¿No es increíble cómo la naturaleza puede sorprendernos?